Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 2 18 hari bulan 6 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Sarawak setuju sereta nyukung pengawa Menteri Besai ti ngerintai Malaysia nyadi raban gerempung BRICS. Mungkin Perdana Menteri melihat dua negara yang penting Asia, iaitu China dengan India. Dan Brazil di Latin America. Jadi kalau China dengan India, dua negara tu adalah negara terbesar dalam Asia. Jadi kita sebagai sebuah negara Asia, kita sih juga besar, ekonomi yang berkembang, saya rasa boleh ditimbangkan lah. Ia mansur jaku tu ngagai pengarang berita udah ti ngulu program korban nyerumbak Hari Raya Aidiladha ke diatur Upis Premier Sarawak enggau Maksak Sarawak di Kuching sehari tu tadi. Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim kemari madah ke Malaysia dekat berengkah berjalai ke prosedur rasmi kena masuk organisasi antara perintah Brazil, Rusia, India, China enggau Afrika Selatan, BRICS enda lama lagi. Barandau khas begulai enggau Guancha, ianya stesen berita di China, Menteri Besai madah ke Malaysia diatu benung nganti pemutus ke penudi enggau timbal ari perintah Afrika Selatan. BRICS ianya organisasi antara perintah ianya ari Brazil, Rusia, India, China, Afrika Selatan, Iran, Mesir, Ethiopia enggau Emiriah Arab Bersatu. Gerempung tu dekat bersaup ngangkat ke peluang meranak ke pokok ba menua-menua ti masuk organisasi tu lalu diatu mansangnya di blok geopolitik ti tegap. Kerjasama perintah enggau pemekuk industrinya berguna benar kena nentu ke rega barang meruan stabil. Menteri Komunikasi Fahmi Fazil madah ke kerjasama tu megak kena ngurang ke belanja ti tebasau berpun ari isu pantis ngau salah guna subsidi. Ia kemegak pengari perintah penyerakup madah ke rega teluk ke nurun ti dibantai Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim nya nunjuk ke pemansang ti mana hasil hari gempung kerjasama hari semua orang. Belanja ulih dikurangkan laban sidak industri pengeluar ulih nyaga ngungkus kelimpah hari gempung ti tegap antara perintah pengeluar orang ti nupi enggau sektor telu manuk. Perkara tu patut nyadi ke teladan ngagai sektor bukai bakal kelebih lagi sektor pemakai ke alai nya sekedar hari pemansang ke cukup manah. Ia masuk jaku tu ngagai pengarang berita maya program ibadah korban di Masjid Muhammadi Angkasa Puri kemari. Dulu agar itu, Menteri Besai Bas Bengkah Penerang madah ke perintah udah nurun ke rega telur manuk grade A, B ngau C di serata Malaysia yang nyak 3 sen ke sigit telur manuk setipak ngau pengawak mulai ke hasil ngelimat ke subsidi ngagai rakyat. Ngenang perkara bukai, Fahmi Fazil madah ke perintah berundang ke dekat ngeletak hukum ti berat lagi ngagai penyalah mencuri kabel arus penyambung ti nyentuk ke servis arus penyambung terjanggal. Hukumnya dekat diletak ba ubah Akta Komunikasi ngau Multimedia 1998 serta benung diperhati ke Upis Peguam Negara ngau silik agi. Ia mega dekat minta raban ba Upis Menteri Komunikasi serta Upis Komunikasi ngau Multimedia MCMC mansi enggau merit timbal serta langgur hukum laban jam kediatu perambu ubah undang-undang nyak benung dipansi ti nyerangkum sekedar undang-undang ari sukut pemanas servis arus penyambung. Ubah tu digagak ukai semina ketegal pengawal mencuri kabel ngau vandalisme, tang mega ketegal servis arus penyambung ti terjanggal ke suah dikenatai ke Mensia Mayuh. Masuk jaku tu ngagai pengarang berita maya program korban perdana Lembah Pantai di Kuala Lumpur yang mereka perkaranya patut dipansi enggau silik sebedau dibaik ngagai Parlimen nila. Ia kemegak kaban Parlimen Lembah Pantai masuk jaku tu lebuh nyaut tanya pasal atur perintah kena mutar ke pengawal mencuri kabel temaga arus penyambung ti majaknya di jam kediatu. Senario penyakit TB di Sarawak ukai semina ngirau ke hati tang prevalence penyakit tu pemadu mayuh anti dibanding ke menua-menua bukai di Malaysia. Sampai Menteri Pengerai Malaysia, Datu Lukanisman Awang Sauni, madah ke cara ti manah patut lengkas dipejalai ke kena nagang penyakitnya ari ti majak ngelekai. Ba tahun 2023, Sarawak ngerikod ke 3,177 kes TB ti ngujung ke menua Sarawak ketiga pemandu tinggi. Sepengudah Sabah 5,814 kes enggau Selangor 5,631 kes. Malaysia ngerikod ke lebih hari 25,000 kes TB ke alainya nunjuk ke penyakit tu siti ari penanggul pengerai kemajak ngirau ke hati serta patut diputarkan ngau cakah gi. Ia masuk jaku tu maya kimpian pemerhati hati penyakit TB tahun 2024 berserimbai ngau hari TB sedunia di Klinik Pengerai Jalai Merbau, Miri, Bedau Lama ke udah. Ia minta semua orang meri bantu ngau sukung kelebih agi sidak ti benung berubat penyakit TB. Tajak penyakit TB ulih naban ke nyawa serta ngerugak pengerai global nyengkaum di Malaysia, tang penyakit tu ulih ditagang ngau diperubat. Kita. Bersandar komitu se bau nu bauku jalinkan perpaduan. Saya tertarik dengan segulai sejalan. Saya nak pastikan moto segulai sejalan ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut segulai sejalan. 和平繁荣安乐的家。 खत्म करो दुश्मनी मिटाओ विवाद। सद्भाव की हवा बह रही है। นายรักไทยความห่วงใยความใส่ความเข้านังขอพระองค์ทรงพระเจริญ Leburkan permusuhan. Bertemu baru. Kursus Pendidikan Jangkauan Pembedahan Saraf Pediatrik Global diatur kena ngangkat ke pemanah pengawal perubat di Menua tu lebih lagi bab penelebak ngau cara ke pemadu baru lebuh nyaga ngau ngubat orang kesakit. Menteri Pengangkut Sarawak Dato Sri Lee Kim Shin madah ke tangkup menua tu ti diangkat dekat mantu raban nebiat nyingkang ngagai menua bukai atau ke menua luar bab pengawal perubat ngau berputung saraf ke lainnya uliah ngurang ke belanja serta rundiang orang ke bempu penusahnya di Sarawak. Ia nyukung bengkelnya diatur ndul berkongsi ke pengelandia antara palan pengerai dunia ngau di menua tumpu serta mantu kena nentu ke sukung hasil ngau pengelandia meruan bisik kelimpah hari ngangkat ke tikas penau ngau amalan bak siti-siti wilayah. Yang masuk Jakoto lebuh berjadi ke kursus pendidikan jangkauan pembedahan saraf pediatrik global di Miri. Teks Jakok ia dibaca pengaria Direktur Hospital Miri Dr. Jack Wong. Berkongsi ke pengelandia serta negap ke gempung kerjasama, kurs tu dikarap uliah ngangkat ke agi standard nyaga Eurosurgical Pediatric bak wilayah tu. Kelimpah hari nyedia kepalan alai belajar berandau ngau inovasi kena mutar ke kes di pemadumar serta ngangkat ke pemanah hasil ngubat membiak miat. Kurs 5 hari ke diatur belabuh hari saritutnya diguluk raban orang perubat dari Sarawak, Sabah ngau Brunei. Sarawak Energy Berhad SEB dekat ngangkat ke pemanah infrastruktur ngau strategi di Sadong Jaya, Sebuyau ngau Simunjan dikenal nentu ke kuasa karan bak kandang menuanya meruan manah serta endak terjanggal. Pengurus Wilayah Sarawak Energy bagi wilayah barat Tanjung Kok bak sebengkah penerang madah ke pengawak ke tempoh pandak jalan ngau panjai kena mutar ke kes kuasa karan terjanggal ke tegal pengawak ngadu ngau nganti perengka. Bungkur kuasa karan ti besai kelimpah hari terjanggal ke tegal utai tumbuh, gaya hari ngau perengka ti udah lama nyak sekedak hari kebuah kuasa karan terjanggal bakana menuanya. Nyalai SEB udah cakah agi meresa meresi utai tumbuh ti nekul tiang ngau tali karan serta ngadu ke perengka ke patut diadu. Bak tahun 2023, SEB udah tembuk masang 33 kV kabel baruh tanah ti baru ari Serian ke Simpang Gedung ngambil kuasa karan ke Simunjan ndak mudah terjanggal. SEB megak merambut dekat niri ke tiang pemancar di Sebuyau serta bisi langgur dekat masang sistem pengalir tertutup voltan sederhana bak Sadong Jaya, Sebuyau ngau Kandang Simunjan. Siko lelaki ke udah tuai umur berbadi nyawa lalu dua ikut selamat bak penusa jalan alun kenyadi bak jalai 100 Roban 100 tumu pagi tadi. Nitiah ke report hari Bila Operasi Bomba Sarawak, perusahaan tu nyadi antara sebuah kereta ngau kereta four-wheel drive. Driba kereta ti bernama Matthew Solis George Tangkun, 72 tahun, ditetapkan nadai bapalan penusah tu lalu orang ke maik kereta four-wheel drive nadai bakal. PGO ti nerima kangau pasal penusah tu urung pukul 7.22 minit pagi, nganjun tujuh ikut raban bomba ngau sebuah jentera ari balai bomba ngau penyelamat 100. Udah datai bapalannya, raban bomba ngeluar ke mangsa ngena scoop stretcher, surau ke diserah ngagai polis 100 endur berjalai ke atur ke patut. Dua ikut nembiak ari Sekolah Menengah Kebangsaan Tung Hua Sibu udah berjalai ke Pansiat serta ngagak projek ti dikumbai Flash Guard System dikena berarti ke aras air bak kanan dur ti suah dituntung penuh Sabah. Kaban Kawasan Negeri Bukit Dasik Joseph Chian Jeng Ek muji projek ti dipejalai kedua ikut nembiak SMK Tung Hua-nya Adam Ngieng Jian Kai 17 tahun ngau Ethan Lau Di Hung 14 tahun tinggi gak cara mutar ke penuh Sabah. Ia madah ketajak caranya beda ulih dikena ngau siliak tak mensia mayu ulih mendak penerang bekal ngau aras air bak kandang dur ti suah bah. Iya madahka pekara nya ngasuh ati temegah, ke alai dua iku nembiak nya udah betemu enggau iya empu endur ngulihka sukung lalu beratika pekara nya siti idea ke chukup manah kelebih agi mutarka penanggul kandang Bukit Asek ti suah dituntung penusah bah. Projek nya mega ulih beratika aras ai ngena chara online. Joseph Chieng bejaku munyi nya ngagai pengarang berita pengudah nemuai ngagai taba projek ba Jalai Merlin, Sibu. Iya madahka projek dua iku nembiak nya ulih mansang jauh agi enti sema mujur jemah ila sereta ulih dikerembai nyentuk ke luar menua. Berebak nya Adam Ngieng madahka sida udah masang kereban nya ba Jalai Merlin, SMK Tung Hua, SMK Sungai Merah enggau ba SMK Bandar Sibu. Empat kanan endur nya suah dituntung penusah bah kelebih agi maya hari ti ujan bangat sereta enda ngetu. Projek Flash Guard System nya kebendar iya dikena mantu mensia mayuh nentuka aras ai sereta ulih meri penerang enti sema deka dituntung bah ngenyit. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu. Ari sungai ke tasik, Palestin deka merdeka. Nyadi enggau tu aku Bu Mawin madah kediri. Mupuk dulu.